tere õhtust, head vaatajad! Taas kord on eetris saade Rahvaadvokaat. Ja tänase teema, saate teema, võib kokku võtta üsnagi levinud ja Eestis tuntud lendlause püsimõttega, mis prantsuse keeles kõlab noblesse oblige, ehk seisus kohustab, aga meie seda natukene laiendame. Me räägime tänases saates, mis on eliit. Kas 21. sajandil on veel maailmas inimgrupp, keda me võime nimetada eliidiks, kas see on olemas igas riigis, kas on olemas rahvusvaheline eliit. Ja jätkates seda teemat, ka edaspidi tahame kindlasti rääkida ka sellest, kuidas on lood Eesti eliidiga. Tänaseks minu saate külaliseks on inimene, keda ma tunnen väga varasest lapsepõlvest ja selle tõttu me räägime siin saates ka kindlasti sina. Minu vestuskaaslaseks on küll nii meedia kunsti ülikooli professor, režissöör Katrin Laur. Katrin on rahvusvaheline naine, ta teeb tööd nii Eestis kui Saksamaal, aga siiski üsna pikaajaline kogemus elust Saksamaal riigist, mille puhul me ilmselt kõik oleme nõus sellega, et Saksamaal on alati olnud oma eliit, on see siis olnud seisuslik, on see olnud kuidagi teistmoodi nimetatud ja formeeritud ja see on mõjutanud Saksamaa ajalugu ja meie nüüd tahaksime sissejuhatajaks, tahaks ma Katrin sinu käest küsida, kas see vahe, et Saksamaal on olnud selline ajalugu, nagu ta on ja tema eliit, et kas see on selle tõttu selgemini piiritletav ja tajutav kui näiteks eliit, millest me võiksime rääkida Eestis? No kindlasti on. Saksa ajalugu on kuidagi dokumenteeritud, ajalugu on kuidagi pikem, mitte et nüüd eestlased oleksid noorem rahvas kui sakslased. Saksa ajaloos ei ole tunnetuslikult vähemalt nii palju katkestusi, kuigi ka neid on olnud, eks ole, eriti pärast teise maailmasõja järgselt. Ja vaatamata sellele, no muidugi kord meil on tegemist väga palju suurema rahvaga, väga palju suurema riigiga, eks ju. Isegi koostöös Hitleriga ei saanud ju kõik tollal juhtivad sakslased ennast, eks ole, oma marki täis teha. Seal olid ikkagi ka need, kes hoidsid seda marki kõrgel. Eesti ajalugu on sellise kultuurrahvana, et ütleme Euroopa liikmene ka konkreetselt, on lühem ja meie katkestuste ajalugu on minu arvates väga tunnetatav. Et nii pea, ütleme praktiliselt nii pea, kui on pead tõstetud, on jällegi see pea sealt otsast ära löödud lihtsalt. Ja see annab, ma arvan, mitmes suhtes tunda, nii heas kui halvas, aga ta annab ennast tunda, eks ole, sest meil nüüd nii palju jälgida neid inimesi, kelle eellased olid võib-olla tõesti esimese Aleksandri kooli jaoks rahakogujate hulgast, eks ole, siiamaani välja ja on ühiskonna juhtivate inimeste hulgas olnud kõik see aeg, meil ei ole nii palju sellist asja võtta ja sellega seoses või ka mitte seoses, on meie inimeste suhtumine eliidisse hoopis teistsugune, sest Saksamaal ei ole see nagu diskussiooni teema siiski, et ühiskonnal on omad nii-öelda paremad inimesed, parem osa ühiskonnast, kes ühtesid või teisi vastutavaid positsioone täidavad ja kes on eliit tähendab paremuse ühiskonnas, kas siis majanduses, poliitikas, teaduses, mis asjas? Kultuuris loomulikult, eks ole. Ja sakslased suhtuvad ka kõrgemal olevatesse isikutesse ühiskondlikul redelil kõrgemal olevatesse inimestesse
palju lugupidavamalt kui eestlased. Ma, kui me sellest saate tegemisest sinuga rääkisime, lubasin endale kohe kalambuuri, die Obrigkeit kritisiert man nicht. See väitlus, võitlus ja vahest võib-olla isegi üsna vihane kritiseerimine eliidi teemale ja see, kuidas inimesed püüavad paaniliselt ennast välja vabandada, oi, eliit me nüüd küll ei ole, mis te nüüd niimoodi meie kohta ütlete? Nii paha ma ka ei ole, et ma eliiti kuulun. Et see ajab suisa naerma, et noh, et mõelge kallid inimesed, kes oli eliit on parem osa ühiskonnast, eks ju? Just, ja noh, lihtsalt meenutuseks meie televaatajatele, et see sama mõiste, noblesse oblige ehk seisus kohustab, ei ole mingisugune nüüd ei tea, mis vana lendlause, kui võtame ajaloo mõõtkavas, kuigi jah, on ühiskonna ja mõtteuurijaid, kes ütlevad, et neid samu põhimõtteid me võime leida juba ka Homerose eeposes Iilias, aga selle konkreetse lendlause kirjutas oma romaani Honoré de Balzac 1836. aastal romaani Liil ja orus. Selge on see, et Balzaci see seisus kohustab, ei rääkinud üldse mitte ainult kõrglasist, aristokraatiast, vaid selle sügavam mõtte, mida ta tegelikult ka oma romaanides ja paljudes muudes kirjutistes lahti kirjutab, oli ju ikkagi see, et inimene peab esindama oma tööd, oma elukutset, oma positsiooni ühiskonnas väärikalt. Igal positsioonil on oma väärikus, igal ametil on oma väärikus. Ja kui me seda väärikalt teostame ja kanname seda kohustust, millele meile see amet peale pannab, siis me tegelikult täidamegi seda printsiipi, noblesse oblige. Muidugi see on väga romantiline lähenemine. Aga veel panemaks i-täpikese peale sellele romantilisele, tahan ma jagada, no see oli iljuti Eesti ajalehes kuskil, et üks treial sai 80-aastaseks ja temast olid fotod, no muidugi kuivõrd tal oli sünnipäev, siis ta oli ilusti ülikonnaga, ma ei tea, kas ta igapäev tuli, no mitte treipingi kõrval oleks olnud ülikonnaga, aga ta nägi suhteliselt aristokraatlik välja. Kiist. Ta rääkis väga tarka ja mõistliku juttu. Ta ütles, et ta töötab. Muidugi ta töötab. Tale meeldib väga töötamine. Ta peab oma tööst lugu. No kui see ei ole eliit, siis just. Ma tahaks teada, kes. Eks ju? Ma arvan, et ta on olnud eluaeg treial ja selle üle uhke ja hea treial. Ja no, see on see, mis tõstab inimest, eks ju? Absoluutselt. Ja no, siin ongi nüüd see üks kõige olulisemaid probleeme on selles, et mis on siis tegelikult selle eliidi mõistega, noh näiteks ka siin samas Eesti Vabariigis, aga ütleme nüüd laiemalt juhtunud ja sellepärast ma tahaksin sinu kommentaari, et kuidas sulle tundub, miks Saksamaal, kes on tegelikult ju ka teinud tõepoolest vähemasti 20. sajandil läbi, noh, tohutuid kataklüsme ja metamorfoose. Me keegi ei tea tegelikult mitte sakslastena, mida näiteks tähendas denatsifitseerimise protsess. Seda ilmselt oskavad kunagi või oskavad ka praegu lahti seletada sakslased ise. Et ometigi ei ole tekkinud niisugust põlgust, niisugust üleolevat suhtumist, mida me noh, ikkagi Eestis ja mõnel pool mujalgi võime tänapäeval kohata. Kas see oleneb sellest kultuurikihi niisugusest tüsedusest, paksusest? Tead, seda on küllaltki raske ütelda. Kindlasti ta oleneb sellest. Miks see Eestis nii toimub? Tead, ma ei oska sulle seda põhiliselt ütelda. Muidugi võib ütelda, et see eliit, see osa ühiskonnast, kes peaks olema parem osa ühiskonnas, on näidanud ennast ebakompetentsena, võib-olla ebaväärikana, võib-olla lihtsalt kaldkergena. Ma olen selle kõigega nõus, aga noh, selge on ju ka see, et meil Eestis juba puht aritmeetiliselt pole võtta nii palju inimesi kõiki asendama, kui nüüd ütelda, et kõik, kes praegu on võimu juures, kõik, valitsuskoalitsioon ja opositsioon ja kõik nad on niuksed ja teistsugused, kõigist neist loobume,
ja kellega me neid siis asendame, eks ole. Ühel pool, mõnel hetkel võib see ju hinge täis teha ja võid isegi nii mõelda. Aga mul on ausalt öeldes selle, ma ei tea, kas see Eesti rahulolematus ja see eliidi häbistamine ja samal ajal teiselt poolt vastu häbenemine, eks ole. Kas see on kuidagi ka spetsiifiliselt eestilik, küllab ta on, aga teisalt tundub, et kõikjal selles arenenud maailmas, esimeses maailmas, eks ole, et on mingisugune paradigma muutus käimas, et ollakse rahul olematud sellega, kuhu praegu ollakse jõutud ja ei usuta enam, et need, kes siia on toodud, suudaksid edasi viia. Hakka kas või presidenti tsiteerima, kuigi ma seda lauset tõesti ei arvasta ja pean teda ka täiesti sohujuhtivaks. Aga noh, näiteks kui me vaatame Donald Trumpi Saksamaal ja ma olen Saksa vestlussaadetes kuulnud näiteks Ameerikas elavate sakslaste suust, et nad toetavad Trumpi sellepärast, et Trump on establishmenti vastu, eks ole. Järelikult seal suures riigis on ka siuke tunne, et need, kes on võimu juures ja kes hoiavad nii osavalt ja noh, teadlikult seda võimu enda käes, eks ole, et nende peale pole enam lootust, et asjad võiksid minna paremaks. Järelikult on ühelt poolt siukene tunne, et asjad on üsna halvasti ja et me ei usalda, et need, kes on siiani juhtinud, viivad edasi. Eks Saksamaalgi on sellest märke? No üks, mis kindlasti vähemasti väga pika aega kirjanduses, kunstis ja ka ajalooteadustes on seostunud eliidiga, siiski selle heas tähenduses, on kindlasti haridus. Ja nüüd ma tean, et sina, kes sa läksid elama Saksamaale nõukogude ajal ja see võiks olla mitme teise saate teema, kuidas sa sinna sattusid täiesti legaalselt selles mõttes, et sa ei ületanud kusagil Berliini müüri. Aga mu esimene staatus oli poliitilise varjupaiga taotleja, sest muidu ma poleks saanud jääda sinna. Ehk siis sa olid siis selle põgeniku taustaga Saksamaal elav inimene, nii nagu sa ütled, et täna on Saksamaal poliitkorrektne rääkida. Ja ometigi on sinu tütar, kes täna elab Eesti Vabariigis koos oma perekonnaga, on omandanud juristi hariduse ja seda haridusteed järjest jätkanud, on käinud Saksamaal nii öelda eliitkoolis. Katri, räägi, mis on ja mida tähendab Saksamaa tähenduses eliitkool? See on ehk rohkem inglisekeelse maailma poolt mõjutatud inimestene. Noh, see on midagi sarnast, nagu on Inglismaal Eton. Et me loomulikult panime tema haridusele erilist rõhku, on ju loogiline. Esiteks eestlased üldse peavad haritud eestlased vähemalt ja ausalt öeldes minu arvates kõik eestlased pidasid, peavad ja loodetavasti ka jätkuvalt tulevikus peavad haridust ülimalt tähtsaks, eks ole. Aga kui sa sattud võõrasse riiki, kus sa ise ei räägi ja ilmselt kunagi ei hakka aktsendita, eks ole, kohaliku keelt rääkima, siis on ju see vajab erilist mõtlemist ja läbiviimist, et garanteerida oma lapsele, noh, mul oli ainult üks laps, eks ole, vastasel juhul oleks olnud lastele, hea haridus, et nad saaksid ühiskonna elus osaleda. Sellesse kooli sattus ausalt öeldes mu tütar küll täiesti omal initsiatiivil, sellepärast, et ta ei olnud lihtsalt, me vahetasime, sõitsime ühest, noh, kolisime ümber Saksamaa piirides, ta ei olnud uue liidumaa haridussüsteemiga nõu, siis kirjutas ise neid taotlusi ja sai stipendiume. Tal oli aineks saada eliidiks. Ei, ma ei tea, kas ta nüüd selles vanuses ta just selle peale väga ei mõelnud, aga ta teadis, et noh, et tema endisest tutvusringkonnast olid paar last sinna pigem üldse mitte rõõmsalt läinud ja vähemalt ta teadis ja siis tuli tal selline idee ja ta jah, selle tulemusena ta käiski 3 aastat ühes väga heas koolis, hea traditsiooniga koolis ja mis mind, noh, jah, minu jaoks oli see tõepoolest kohtumine sellega, kuidas siis nii öelda kasvatavad
paremad sakslased, ma mõtlen just nimelt hariduslikult ja intellektuaalselt, sest see kool ei ole kunagi mingisuguste rahajõmmide laste poputamise kool olnud, kus on olemas Šveitsis ka sellised erakoolid, kus lastel on koristajad, kus koristajad koristavad nende tube. Aga selles koolis, hoid kui issand jumal, nad sorteerisid prügi ise, nad koristasid kõike ise, no nad tegid kohutavalt palju ise ja internaadi lastena on nad eluks ajaks nagu sõpradeks jäänud ikka väga paljudega nendest ja juba kui nad koolilastena käisid külas, täitsa tore oli, kui nad tulid külla, sest nad ju olid õppinud seda ise enda järjest ära koristama. Mingist mustad nõudel ja hunnikud ei jäetud sulle ja prügimäge, eks ole. Et tead, sellest koolist ja võib-olla üldse sellest jälgimisest, mida ma olen Saksamaal teinud. Ma ütleksin, et eliit on see osa inimestest, rahvast, kes arvab, et ta peab riigi jaoks tegema rohkem kui keskmine inimene. Hästi naljakas oli see, et tollal ei olnud, noh, tollal praegu ei olegi Saksamaal, eks ole vist kohustusliku seda sõjaväeteenistust. Tollal ta oli ja kes sõjaväkke ei läinud, need läksid selle asendusteenistusse, eks? Ja seda tegid praktiliselt kõik gümnaasiumi õpetajad poisid. Peaaegu kõik läksid noh, asendusteenistusse sotsiaaltöid tegema, mis on ju väga tore ja tõesti, noh, ma leian, et see peaks ka Eestis olema, eks ole, tingimata ja tüdrukutele ka. Aga sellega nende klassi poistest läksid enam Kroonusse ja siis kui esimesel kokkusaamisel, siis kõik kirjutasid rõõmsalt elukutse soldaat. Aga ma arvan, mitte sellepärast, et nad olid niuksed jubedad militaristid, seda nüüd kindlasti mitte. Aga ju see oli see tunne kohustus. See on minu riik. See on veel kordne kinnitus sellest, et see seisus või see gruppi kuuluvus heas mõttes, see kohustab. See ei ole see, et see on iseenesest mõistetav, et kui ma olen sündinud sinna või teise perekonda või minu vanemate pangaarvetel, noh, mida meie sageli siin ka pahaks paneme, on nii suured summad, et siis iseenesest mõistetavalt võin ma ennast lugeda sellesse gruppi kuuluvaks, olenemata sellest, mida ma ette võtan ja kas ma üldse midagi ette võtan, elan rantsieena ja kritiseerin teisi öeldes, et ei oska elada. Nii et tähendab selline hoiak ei kuulu nende kooli põhimõtete hulka. Selline hoiak kuulub uusrikaste lastele. Just. Vabandust, kui ma nii tohin ütelda jälle mitte, et ma kedagi mõnitaks ka uusrikad võivad kindlasti olla kultuursed inimesed, kes kasvatavad oma last õieti. See tähendab teatud distsipliiniga, nõudlikusega ise enda vastu. See on see, mida minu arvates, see on see, mis ühiskonda ja mis inimest viib. Lihtsalt topelt palju seedida ja nautida, no see ei tee nagu kedagi, ei targaks õnnelikuks, ega eliit tähendab seda, et inimene teab, kuidas elus käiduda. Ma tahaksin sulle rääkida seda, et ma eelmine nädal jälle mõeldes meie tänasest vestlusest sain kokku oma hea sõbra Lagle Parekiga ja kuidagi tagapeas käisid need mõtted ilmselt ringi. Ma istusin üle laua ja ütlesin, Lagle, sina oledki ju eliit. Ei no selles mõttes, et kui palju meil on olnud haritud põlvkondi, eks? Ja kõik need põlvkonnad on nende perekonnas olnud haritud. Vanaema oli haritud naine ja eks ole näitleja. Ema oli muuseumi asutaja ja muuseumi direktor. Ja noh, siis tulid need teised kohad, Siber ja väljasaatmine. Ma ei ole kunagi näinud, et Lagle kuidagi ennast mingiks kangelaseks. Ta kindlasti ei ole. Ta ei ole ei vihane, ei pettunud, ei ole ta kuhugile mätta otsa roninud, et ütelda, mida mina tegin. Et väärin muud. Ei, ta on teinud alati seda, mida ta teadis, et ta peab tegema. Enda arvates õiget, eks ole. See on nüüd muidugi väga köögitüdrukulik nii ütelda väljendumine, et mina arvan nii ta on, ma ei hakkaks seda kuhugile Wikipeediasse panema, aga mina arvan, et need inimesed, kes teavad tänu oma kasvatusele, haridusele, kogemusele kergemini seda, kuidas tuleb käituda, kuidas korralik inimene käitub, need peaks olema nagu eliit.
ja mulle üldse tundub, et üks noh, niisugune eluvaldkond või tegevusvaldkond, kus toimetavad poliitikud, on kindlasti nüüd üks nendest gruppidest, kes on võib-olla ka Eestis ja võib-olla ka Euroopas laiemalt ja maailmas nagu murendanud seda suhtumist, no näiteks kas või poliitikasse ja poliitikutesse, et noh, see on järjest muutunud halvemaks ja on degradeerunud. Seda saadet ette valmistades ma lehitsesin taaskord ühe noh, vaieldamatult 20. sajandi ühe silmapaistva poliitiku Henry Kissingeri raamatut Diplomaatia, mis on paks nagu telliskivi ja noh, mõni ütleks selle kohta, et noh, mida pikemalt kirjutatud, seda lahjem on ehk lahjenenud on sõnum. Selle puhul ma seda ei ütle ja ma pean tunnistama, et kui ma loen Henry Kissingeri ja taolisi poliitikuid ja nende kirjutatud, siis ma tahaksin hakata poliitikat ja poliitikuid kaitsma. Et tegelikult niisugused inimesed, kes suudavad analüüsida, läbi töötada, välja pakkuda erinevaid stsenaariume, nii oma riigi ühiskonna, aga ka ütleme maailmas laiemalt toimuvatele protsessidele, et see on ülioluline ja noh, ei olnud minu jaoks nagu üllatus, ma ei olnud seda tükka aega lehitsenud, et Henry Kissingeril olid erakordselt tähelepanuväärsed mõtted ka nendele, kes 21. sajandil maailmapoliitikat juhivad või üritavad juhtida või tahavad juhtida ja muuhulgas tal oli seal ka küllalt suur niisugune noh, absats selles viimases peatükis pühendatud suhtumistesse Venemaasse või õigemini, nagu me oleme sinuga ka rääkinud, mitte Venemaasse ja venelastesse, vaid sellesse režiimi, sellesse mõttelaadi, mis on seal kinnistunud ja ta hoiatab nii Ameerika Ühendriikide poliitikuid kui ka teiste riikide poliitikuid noh, võrdsustamast seda mentaliteeti väga paljude teiste riikide tipppoliitikute ja ka ütleme ideoloogiatega, et küll see kõik läheb samamoodi edasi. No tänane päev ei viita sellele, aga Saksamaal nüüd lugedes ka sinu viimaseid artikleid, mida sa Eestis oled avaldanud, ma saan aru, et see poliitikute niisugune noh, enese otsingute raske tegevuse töö on ka Saksamaal praegu käimas ja rahulolematus nende tegevusega on samuti üsna suur ühiskonnas. Ja ei. Ja muidugi praegu on, eks ole, noh, ütleme Angela Merkel ja tema poolt tehtud otsused on, eks ole, palju peavalu, aga muidugi mitte ainult Angela Merkel, aga lõppude lõpuks Angela Merkel ikkagi rahumeelsest. Rahumeelsete Araabia riikide elavnike ei käinud Saksamaale kutsumas. Päriselt üle pakkuda ka ei tasu, aga noh, ütleme, ta on teinud palju asju, mis on pannud väga paljud inimesi õigusega muret tundma ja olukord on super raske lahendada ja keegi ei teeks vist, paneks enam suuri panuseid selle peale, kui kauaks Angela Merkel võib jääda või ei jää, eks ole, liidukansleriks, aga seda ma pean jällegi ka ütlema, et niukest üleüldist viha poliitikute vastu, nagu Eestis küllalt tihti märkab, siiski ei ole. Et selge on see, et kui mitte Angela Merkel, siis on teine keegi kansler, eks ju, ja kui isegi mitte CDU ja CSU, eks ole see juhtiv konservatiivne kristlik-demokraatlik erakond ei ole võimul või noh, suurim võimupartei, siis tuleb keegi teine, eks ole, et seda, et nüüd ma ei tea, mida selle asemel teha, et ja Eestis natukene liiga kergekäeliselt suhtutakse sellesse, et kui poliitikutega ei olda rahul, siis öeldakse, et kogu süsteem on üldse nii mäda, no aga nii mäda, aga mida me siis teeme, eks ju, et kuhugile ei ole millegi parema jaoks ja juurde pöörduda, aga muutuste aeg muidugi tõesti on ja seda tunneb ka Saksamaalt, et võib-olla kus juures jälle see ei anna võrrelda Eestiga, ma ei kujuta ette, sest Saksamaal on olnud see, ütleme, see poliitiline
paradigma on liikunud kuni teise maailmasõja lõpust siiamaani , eks ole . Võib-olla tõesti tekib inimestes juba selliseid momente , inimlikud momendid , eks , et hakatakse ennast tundma nagu asendamatut või mõni partei , erakond hakkab mõtlema , see on alati nii olnud , see ei saa ju kuidagi nii olla , see ei tohigi nii olla ja kui nii ei ole , siis on veeuputus ja nii värk , eks ole . aga Eestis on ju ainult 25 aastat seda riiki , noh , eks ole , viimasest katkestusest jälle , et see tundub nagu väga suur kannatamatus , tähendab , et tuleb muuta , kui ei olda rahul , siis tuleb küllalt palju muuta , aga see , et nüüd see muutmine seisneb praktiliselt nagu kõigest loobumisega , mis see kõik on . Et jah , selles mõttes on Saksamaaga natuke erinev , et see ei tähenda , et nüüd öeldakse , et kõik poliitikud on sead . Aga nüüd ütleme lisaks poliitilisele eliidile , noh , kelle puhul vähemasti ma arvan , et Eestis on ju tõesti palju neid , kes arvavad , et tegemist on pigem mingisuguse asenduseliidi või libaeliidiga , on olemas ka tõepoolest , noh , ärieliit , on olemas kultuurieliit , hariduseliit . ütle , Katrin , kui palju tänapäeva Saksamaa ühiskondlikus elus näiteks kultuurieliit , noh , ennast nagu tunda annab , kui palju nad üritavad sõna võtta , noh , sekkuda on alati , noh , niisugune mitmetähenduslik , aga ütleme , tahavad kaasa rääkida , üritavad kaasa rääkida . Kas nad tunnetavad selles mõttes kohustust Saksamaa jaoks , kogu Euroopa jaoks keerulistel aegadel , noh , näiteks niisugustes asjades kaasa rääkida ? Tead , ma pean sulle ütlema , et jälle jaa ja ei , eks ole , et nad räägivad küll kaasa , aga hoopis noh , tähendab , ilmselt inimesed , eks ole , usuvad ka , et nad ütlevad õiget asja , aga need sõna võtnud kultuurivallast tuntud inimesed ikkagi pigemini räägivad ainult selles suunas , mis on praegu , mida praegu peetakse õigeks ja korrektseks ja . aga võimule lojaalsed . Mul on ka niisugune tunne , et teatud määral on siiski siin tegemist ka lojaalsusega . No muidugi , kui tuntud televisiooni näitleja , eks ole , või noh , ka filmi ja televisiooni näitleja , mis Saksamaal on enamasti üks ja sama , eks ole , võtab nüüd sõna noh , nendes küsimustes , siis ütleme nii , et võib-olla ta ei karda nii kangesti , et ta järgmist rolli ei saa , ta lihtsalt võib-olla mõtlebki nii , see on kõik võimalik , jah . aga sest et päris kindlasti Angela Merkel ei läheks kellelegi , eks ole , rolli jagamist ette kirjutama . aga jah , see , et praktiliselt ei ole hääli , kes midagi muud ütleksid viisakate inimeste hulgas  see teeb natukene kurvaks , sest see jätab selle noh , lihtsa inimese päris peata , eks ju , et lihtsad inimesed nagu ei näegi eriti kedagi , kes siis neid veel tahaks esindada . Teinekord sa lihtsalt märkad seda , sõitsin viimati Kölnis koolist raudteejaama naistaksojuhiga , vanem proua ei jätnud ta eriti natsi ega muud koledat muljet , aga ka need märkused , mida ta täiesti tavalise jutu korras ütles mulle , aga meilt ju keegi ei küsi ja me midagi teha ei saa , eks ole . see on halb olukord , Andra . see on halb olukord , aga see on nüüd midagi , mida ma ei eelda , et see peaks olema noh , niisugune kõrgetasemeline ekspertiis , mille aluselt otsustada , aga noh , ma vihjasin sellele protsessile , mis Saksamaal toimus pärast teist maailmasõda ja mille noh , liitlased , võitnud liitlased ja ennekõike Ameerika Ühendriigid seadsid ju tingimuseks selleks , et seal üleüldse rakendati Marshalli plaan ja kõike muud , oli see denatsifitseerimine . Mis sa arvad puht tunnetuslikult , kui Nõukogude Liidus või endise Nõukogude Liidu territooriumil , kelle hulka kahjuks ka Eesti kuulub , sellepärast et meid okupeeriti ja noh , see on fakt , kui mul oli Inglismaal kirjasõber ,
kuuendas või seitsmendas klassis, siis meie kirjavahetus katkes väga, ma ütleksin, ideoloogilistel põhjustel, sellepärast, et kirjutas, et kui ma oma isaga kunagi Venemaale tulen siin käima ja reisima, et siis Andra, ma loodan, et sa näitad meile neid toredaid metsi, kus elavad need suurepärased hundid ja karud ja pärast seda ma enam Stevenile ei kirjutanud. Järelikult meid arvati sellesse samasse punti, kusagile Siberi taigasse, kus elavad hundid ja karud ja muu meelest oli see nagu hirmus solvav. Noh, noore või ütleme isegi lapse asi. Aga ütleme, kui meil oleks see kõik samamoodi läinud, kui oleks toimunud see desovjetiseerimise protsess, kas arvad, et me oleksime, kas me oleksime lojaalsemad oma riigivõimule täna? Tead, Eestis ju ikkagi natukene tegeleti selle minevikuga, eks ju, aga teisalt jällegi ainult natukene, eks ju. See on mind alati kurvaks teinud ja ma olen ka mõelnud, et kas siin on mingisugune kurja juur või. Et noh, nagu asuti nii kiiresti rikkaks saama, eks see oli nii oluline. Ma saan ju ka inimestest aru, muidugi see oli oluline, eks ole. Et kas siis, kui oleks rohkem algusest saadik räägitud sellega, et aga tegelikult oli ju nii, eks ole, üle eilegi oli veel nii, eks ole, ja et mis oli ja kuidas oli ja kuhu me siit edasi liigume, et võib-olla see oleks siiski midagi, noh, inimesi natuke rohkem mõtlema pannud, eks, sest meil jäi ju väga palju asju läbi rääkimata ja selgeks rääkimata, eks ole, aga noh, Eestis siiski see toimus, aga Venemaal on see ju nagu alguses toimus, aga siis vastupidi kohe üldse mitte ei toimunud, eks ole, see ongi see asi, et noh, et inimesed jäid samaks, aga sildid vahetati ära. Jaa, aga sellest tegid ju inimesed ka oma järeldused, sest iga inimene mõtleb, eks ole, ja rahvas ka kuidagi moodi kollektiivine isegi, et jah, et kui Saksamaa on näide riigist, kes võib-olla mitte küll isiklikul initsiatiivil, aga siiski väga põhjalikult pures seda oma koledat minevikku ja pureb teatud määral siia maani ja ma leian, et see on pigem hea kui halb. Võib-olla kuskil on väiksel liialdusi, võib-olla on suuri liialdusi, kuid see on ikkagi õigem, et kui on riigi ajaloos olnud, nagu suurtel riikidel on ju alati, ei saa teisiti olla, eks ju, koledaid asju olnud ja nendest ei räägita ja öeldakse võib-olla hoopis, et nad on vastupidi, siis see teeb, ma arvan, inimesed küüniliseks ja rumalaks, no ja riigi enda ohtlikuks. Ja noh, nüüd selle saate lõpuks tahaks ju ikkagi puudutada seda, mis just kui tänapäeva maailmas jagab inimesed headeks ja vähem headeks, kindlasti toime tulevateks ja mitte toime tulevateks ja mis on kohati vähemasti kuldvasika seisusesse tõstetud, kui mitte ehk enamakski ja see on raha. Et rahavõim ja selle olulisus, ütleme selle eliidi enesetunnetuse raskes protsessis, et kui palju tegelikult enesekindlust, veendumust, et kõik see, mida ma teen, on õige ja ärge tulge kritiseerima seda, mida ma teen. Olenemata siis sellest, kas sa oled poliitik, oled sa ärimees, noh, äri ja poliitika, ka siin peaks olema mingisugused erisused olema sellega nõus, aga lõppkokkutes ma arvan, et ka nii-öelda kultuurieliidi hulgas on inimesi, kes vähemasti mõnikord mõtlevad sellele, et eks rahagi tee õigust. Et mis sa arvad, on see tõepoolest nii, et see kõige tähtsam asi tänases maailmas on raha? Noh, neil aegadel on praegu nüüd väga palju juttu sellest materjalist, mis lekkis Panama maksuametist või kontorist, mis puudutab tohutud suurt hulka inimesi, kes on avanud omal arved ja kontod nõnda nimetatud maksuparadiisides. Ma tean, et meie põhjanaabrid soomlased on sellest juba pikka aega rääkinud, et on olemas Soome poliitikud ja ärimehi,
kes on seda kasutanud. No, nüüd tuleb järjest fakte juurde, et neid poliitikuid me võime leida üle ilma erinevatest riikidest, ärimeestest kõnelemata. Ja siis just kui tundub, et järelikult ikkagi see raha olemasolu viis, kuidas seda raha teenitakse, see ei ole nagu nii oluline, aga see suure raha olemasolu annab sulle selle positsiooni ja võimaluse, et tegelikult sa võidki mingisugusel hetkel hakata mõtlema, et mis siis, et ma olen suhteliselt väikese riigi peaminister, aga ma osalen seal mingisugustes arvetes, minu raha kantakse mingisugustele arvetele, mis on registreeritud kontod kusagil maksuparadiisides. Mis siis, et selle riigi võib-olla niisugune moraalne ja ka põhiseaduslik pale ütleb seda, et nii ei ole ilus teha. Tead, mul tuli selle jutu peale meelde Eesti rahva vanasõna, pahmas talle ja härja suud kinni ei seota. Ja. Nii et teatud küünilisus on rahvasuule, küünilisus ja väga hea, väga terav silm on olnud rahvasuule alati omane, eks ole. Et kindlasti väga paljud inimesed suhtuvad ka sellesse nii, aga me ikkagi oleme õigusriik, mille üle ma... Arvan, me oleme kõik õnnelikud ja uhked, eks ole, et nendes raamides annab veel midagi teha. Ja õigusriik näeb ikkagi ette konkreetsed õigused kohustused. Ja kui nüüd keegi inimene poliitikast on kasutanud oma mõjuvõimu selleks, et selle eest raha saada, siis on sellel ju konkreetne nimi ja seaduse paragraaf. Ja sellega tuleb ka karistada, sest sellist, see on demokraatia, kui me teda ei usu. Demokraatia on kõige nõrgem võimalus, kõige nõrgem võimalus ühiskonna elu organiseerida, eks ole. Ja ta lõpeb isegi veel enne, kui tüübid tulevad mingite kaigastega, ta lõpeb seal, kus me lõpetame temasse uskumise, eks ju. Ma olen väga kaugel sellest, et arvata, et inimene, kes on poliitikas, peab tingimata olemagi ebaaus, eks ole. No kus me siis oleksime, kui me niivisi arvaksime? Ma ei oska midagi erilist raha kohta ütelda, mul ilmselt puudub see erootiline armastus raha suhtes. Mis ja vastastikku puudub. Pidi olema eeltingimus tõsiseks raha suhteks, eks ole. Minul on jumal tänatud alati nii palju raha olnud, tõesti ma olen väga õnnelik ja tänulik saatusele, et need olulised asjad, mis on elu jaoks vajalikud olnud, need ma olen saanud teha ja väga palju üleliigseid asju ei ole saanud teha, pole neid ka õnneks tahtnud teha selle jaoks on jälle nagu natuke mõistusau ja südametunnistus, mis ütlevad, et on sul seda siis nii koledasti vaja. Ja ma ei oska midagi ütelda, kui kellegil on kirg raha vastu, siis ilmselt tuleb ikkagi võib-olla ka jälgi. No see on nagu üks pattudest ka, eks ole? Ahnus, maius, mis seal veel olid, aga ahnus on ikkagi ka üks, päris ta pole mitte surmapatt. Vot nii, aga jällegi mina pole jumal, et selle üle kohut pidada, et ma tean inimesi, kes tõepoolest, kelle jaoks raha, just konkreetne raha ja tema väga täpsed ekvivalendid on erakordselt suure tähtsusega. Ma ei oska midagi muud ütelda, ma ütlen võõras mure, eks ole. Aga kui ma kuulen näiteks rikastelt inimestelt ja ma olen kuulnud teinekord seda väljendit, et võib-olla valimisõigus ei kuulukski nagu kõigile inimestele ja kõik nii, siis tekib ikkagi küsimus, et jällegi kellele ta siis kuulub, eks ole. Et kas raha valitseb maailma, ta valitseb siis, kui me sellesse usume. Ja kui me laseme seal valitseda. Ja loomulikult. Ja mäletan ka oma noorpõlvest ühte vanahärrat, kes tegelikult oli igate pidi tore vanahärra ja kellega ma kokku puutusin tänu oma ka ühele klassiõele. Tema kunagi ühes niisuguses koduses seltskonnas ütles, et tema suhtes, et jõuka inimesena tunneb, et temal ei ole vajas inimesega millestki rääkida. Et selles mõttes oli see aus ülestunnistus. Aga me igal juhul me peame ilmselt tegema kõik selleks, et see mentaliteet ei muutuks üldiseks. Et meil jõukatel hästi toime tulevatel inimestel ei ole rääkida tõepoolest mitte millestki nende inimestega, kellel
ma ei tea , noh , ütleme väga sageli need inimesed alustavad ka sellest , kes on olnud laisad , rumalad ja lohakad , et nad ei ole osanud oma elu nõnda elada , et neil oleks noh , eluks tarvilik tagavara olemas . me teame , et tegelikult on veel must miljon muud põhjust , mikspärast võib elu nõndamoodi minna . aga ma tahaksin veel lõpuks sinu käest ka küsida , et kas see on natukene seotud ka põlvkondadega , et me jõudes uuesti tagasi siia Eestisse ja tegelikult mitte väga kaugele sellest kohast , kus me seda saadet lindistame , ühte kooli , kus me sinuga , Katrin , kõik 11 aastat õppisime . see oli Tallinna 7. keskkool sel ajal ja seal reeglina kirjutati juurde sulgudes , et see oli inglise keele kallakuga kool . ja ma hakkasin just praegu mõtlema , kui me sellest rääkisime , et noh , tänapäeval vist inglise kolledžid ja prantsuse lütseumi , mis tegelikult on see koolimaja , kus me sinuga õppisime , et neid nimetatakse , kohati ka sõimatakse eliitkoolideks . et meie klassikaaslaste hulgas vist ei ole ühtegi väga rikast inimest tulnud . ma mõtlen rahaliselt rikast inimest . Andra , aga esiteks me käisime koolis ja lõpetasime kooli ja saime ka veel kõrghariduse sellises ühiskonnas , kus nagu oleks vist ainult turul selle noh , tähendab 8. märtsi nelgimüüja olnud tõeliselt rikas inimene , aga siis minu arvates nõudis ka veel fantaasiat mõelda , mida selle hunniku vene rubladega võiks väga teha . Neid olid olemas , need rikkad inimesed , ainult et see ei olnud nii-öelda prestiižne tollal see need inimesed jah , kes meie koolis käisid , ma ütlen muidugi nende vanemad , mitte meie , eks ju , olid pigem ikkagi sellised inimesed suures ulatuses , ükskõik , kes nad ise olid , kes panid haridusele tähtsust ja kes väärtustasid haridust , eks ole , ja et nüüd keegi meie hulgast oleks , kellelgi oleks olnud siht saada rikkaks inimest , sama hästi oleks ta võinud ju ma ei tea mida tahes , eks ole , see oli ilmvõimatu värk . Ameerikasse filmitäheks näiteks . Ameerikasse filmitäheks võib-olla sama hea , eks ole , aga jah , et kas nad nüüd on eliitkoolid , aga ma arvan , et eks tänapäevalgi peaks olema nii , et need inimesed , kes oma laste head haridust väärtustavad , nad võivad olla ju rahaeliit , võivad olla ka keskmise sissetulekuga ja alla keskmise sissetulekuga inimesed , võib-olla need , kes tõesti peavad kõvasti selle nimel pingutama raha majanduslikult , et oma lastele head haridust võimaldada , nimelt sellised inimesed on alati ka olnud , nende hulgast on kohutavalt palju haritlasi tulnud , kus perekond on tõesti see on olnud perekonna projekt , eks ole , lastele hea hariduse andmine . Teame vist nagu Eesti talupoegadest , kust see kõik alguse sai . et kui üks poeg jäi talu pidama , eks ole , siis teine poeg taheti ikkagi kusagile linna kooli saata haridust omandama . noh , see oli muidugi järgsete talu , mitte alati . see ei olnud alati majanduslik projekt , see oli ka tõesti , eks ole , noh , niimoodi elu edendamiseks . nii et ma arvan , et meil nagu niisuguse pika stabiilsuse , suhteliselt pika stabiilsuse peale on paljud ärksamad inimesed ka kuidagi elus toime tulevad . no aga mismoodi siis , mis saab selles halba olla või ? ma väga loodan , et nendes koolides ei ole merkantiilne mentaliteet , kus mingist krabamist-rabamist , eks ole , ja mõttetut konsumeerimist peetakse paleuseks , eks ju , ma arvan , et nendes mõlemates koolides on see , mida haridus endaga aated kaasa toob , korralik käitumine , et nad on ikka veel au sees . vastasel juhul oleks minu huvi nende koolide vastu null , eks ole , aga ühel päeval muidugi tekib ka see küsimus , kuhu lähevad lapselapsed . ma usun , et tänane saade ehk hea vaataja kinnitab ka teie jaoks seda , et eliit on tegelikult teema , millest me peame kindlasti rääkima , kui me räägime sellest , et ühiskond ja riik , ükskõik siis milline ta ei ole , vajab neid inimesi , kes tunnevad kohustust seda riiki teenida ja arendada ja edendada nendest oskustest lähtudes ja teadmistest ja võib-olla ka positsioonist lähtudes , mida nad on iseendale kätte võitnud või mida neile on saatus kinkinud . ma arvan , et see teema väärib jätkamist . peatse kohtumiseni , aitäh , Katrin , meeldiva vestluse eest . aitäh sulle . aitäh .